The role of RVC is training the horse, breeding the horse, training the horse, and also treatment along with it. Now there are two types of mules. One is general service mule, other is mountain artillery mules. 1 September ਨੂੰ ਵਾਰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਜਿਹਦਾ 65 ਵਾਰ 65 ਚਾਰ ਸੇਬਰ ਜੈਟਸ ਆਏ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇੱਕ ਚੱਕਰ ਲਗਾਇਆ ਦੂਸਰੇ ਚੱਕਰ ਸਟੈਫਿੰਗ ਦੜਾ ਦਾ ਫਾਇਰਿੰਗ ਮੈਡੀਕਲ ਸਟੋਰ ਖੋਲੇ you find bullets in our even cotton rolls and what not huge bomb drop किया we could see तब कोई आवाज नहीं आई मतलब it was napalm bomb आग ही आग बिल्कुल चारों तरफ